ei tea, et tal ei ole uuemus võimalust. Ei ole võimalust, ei võiks minna võimalust. Mis põra ka või? Ma nüüd äelik sopa lombiks tulla. Ja talle meeldis. Sopa lomp. Jõubukokk. Ma vaatsin, et näed, et ma ei anna talle õhupalli. Esiteks ta tegi lollusi. Ja teiseks ta väsitab ennast õhupalliga julem. Vähemalt sa kujud. Et ma arvan, et see on palju parem treenud. Seal pool pidi järv ole, kui ma vist joostan kange. Ja ta aitab küll. Võtta küll sulle. Võtta küll sulle. Jaa, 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 jaa. Käsile taskusse, on käsile taskusse. Rõli. Ai, võtta.